Y clwys yn drach nach mi ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla. Y siawb yn sgarf nach mi ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla. Y clwys yn tynach nach mi ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla. Y siawb y sgarf nach mi ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla. Y clwys yn drach nach sin ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla. Y siawb yn sgarf nach sin ha bla, le bonnet agus smith ac yn gamhwmal bla bla.